Od junosti Tvoje ja se go sebe, Gospode, bio dalje si. Prebivaja molitva trudjeh i postjeh, Oče bogonosne. Obraz bil jesi dobrodjetelji svojemu stadu. Sego radi vidja Bog Tvoje blago je proizvoljenije. Postavljaje Tja svoje crkvi pastirja i doblago arhijereja. I po predstavljeni Tvojem sobljude sjato je tijelo Tvoje nerušimo. Svjatitelju Vasilije, tjemže jako im je jader znavenije. Molisja Hristu Bogu spastisja dušam našim.